Къинхетам-м кховарш хилла-кх. Ден цӀа кӀур байна дисарна кхоьруш, даим цунна чу са диллинарг яй хьо-м. Зудабераш долу доьзал седарчаш хазйинчу стигаланах тера бу аьлла. Вай ден а, ненан а стигал хазъеш кхетта седарчий мел дуьрера епа шу. Йиша, хьайчул дика дарба а дац, хьайчул доггах белхар а дац, ахьчул мерза доьхна дог оьцур дац. Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, да-нана дӀадаьлча дика дарехь хьалхаяьккхинарг хьо ма ю. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вежаршна юкъахь цхьаберш йижарий хиллехьара, цара Юсуп гӀучу ца кхоссуьйтуш дӀалачкъор вара боху. Цуьнан вежаршна юкъахь цхьаъ мукъана а йиша хиллехьара, Кулсум шен ваша Муса-пайхамар санна лохур вара боху. ПирӀона дуьнен чу даьлла-даьлла божабераш дай аьлла омра дича, Муса-пайхамар дуьнен чу ваьллачу хенахь, кӀелхьарвер вац те аьлла, цуьнан нанас тӀорказ чу виллина хи чу кхоьссича, оцу тӀорказна тӀаьхьара ца йолуш, Мусан нана тӀеялийра боху Кулсум. Йиша, веза хилла волчу Дала боху: «Къематдийнахь стаг водур ву шен вешех, шен ненах а, дех а, шен зудчух, шен кӀентех, ткъа йишех водур ву ца аьлла-кх цо». Хьо хьожур ю боху вешин мохь схьаэца, ма чӀогӀа хилла-кх вешега хьан оза безам. Далла гергахь мел лакхара хилла хьан меттиг, йиша, Дала Ӏалашдойла тхо хьан экаме дог дохадарх. Варийлаш, йижаршна ден цӀа латта делаш, йиша гӀийла ю шуна бохуш, да-нана хьайн хьокъехь дилхинарш ма ю хьо. Йиша, ма хьоме ю хьо сан. Дала дуьне-эхарт декъала дойла хьан. Дала ша реза хиллачийн тобанах а йойла хьо. Цкъа а хьан дог доьхна хьан бӀаьрг